Sorkarni sebuk tangnano yakarwi, swmai tangwi baithangno Kaitorni thani yapharwi rwkha. Tangblango nwng jora kwbang kukno borokrok mwthangjakna mana twi khe kothoma kahamni bagwi bwkha srangwi samung tanglangkha. Baithangni samungno nwng uklogo tonwi Kaitorni samungno nwng bwskango tonkha. Sak hamnani kokno uansukyawi nwng bosongni tongkosong tongnai borokrokni hamkraini bagwi selerma kwrwi khe bathakyawi belai chaitogwi nwng Kaitorni samung tanglangkha. Aboni bagwi nwng Kaitorni tangkrak seleng kaham, chini kiching kaham tei kubui chobani tangsong. Kuchuk beremni nwng kwrwng si kwrwng twtwi phano nwng borok kosongrokni bagwi sakno kotoi snamna mungsa kha hamya wngjakliya. Baithangni alaimung boromno pogwi joto kisimni lukurokno nwng sakni borok hwnwi bwkha chongwi naharkha. Nini tangmario borokrok khakchang baikha, aboni bagwi nwng chini kiching kaham tei kubui chobani tangsong. Paithago nini o haba yakarma sal belai khakchangma kupulung tei hamari kupulung wngwi tongthung tei nini nukhungni bwsa bwtwirok khakchangma kupulung wngwi Subraiyungni hamari bai twiduljagwi tongthung. Omono chini jotoni surima. Amen. Southern North Baptist Association ni wngwi Kaitorni samungni haba yakarwi thangnai Reverend Doctor Chandrakanta Debbarma no o alaimung borom bwlai yapharo. Deacon Surjo Kumar Debbarma, President, Southern North Baptist Association, Reverend Ranjit Debbarma, Executive Secretary, Southern North Baptist Association. Hambai. Aboni logi logi chini o kisa rokno yapri phaio, chini president no abono phai chini khe abono uboi rok abo chini o chini AGM ni. Ang Chwng abo bo tung tung khai tong tong hwnwi ma rwlai kha. Hwnkhe chini dara no koyo kisa oro kok na bagwi. Jotono phung kaham. Belai kha tongthogo. Tini o salo norok bai malai tongna nang sohor man bagwi. Haba yakarmani ba balogwi thangkha. Jodibo ani achaimani sal bai khe onek chalkha, ani asol tabuk je ani achaima sal bai khe, ani achaima sal bai khe 15 ni July o no ang paithakha. Hai phano ang ma phailiya, tabuk 21 o ang ma thangkha. Ani onek kwpal kaham da, hamya da saimaya. O lockdown wngwi tai bisa bisi ma tongkha GS wngwibo. Ang ma tongna kok ya, aboni swkang bisa swkang phaina kok ma phaiya. Aboni bagwi ang Kaitorno hambai ma rwo. Ang hai kebo omswkhe kwbangma somoi besi samung ma khlainai kwrwina. Retirement wngmani time pai bo ma khlai tongkha. Belai kha tongthogo, tinini salo teibo kha tongthogo ang norok je borom rwmani abo mannani upojukto ang mwchang wngya saimanya. Tamo khai norokni khao Kaitor kok saka, abo chwng nukha, boni bagwi ang kha tongthogo. Tini ang teibo kha tongthok tamo, tei khoroknwi borokno chwng muitu khlai mankha khai. Karon borokno chengsa khaimani khe chwng khoroktham. Chini Deacon Birolal, Reverend Robindro, ang. Chwng khoroktham puila committee o Da Birolal president, chini Reverend Robindro secretary, ang khai treasurer. Chwngno chongmani bo Durga Chaudhary Motha o no tini phunuk field o bang maya kho. Aro chonglaimani. Hingke ang belai kwpal kaham aro association o secretary ma tongkha, executive secretary ma tongkha, sesa ano daganai rohorwi TBC o ma phaikha, ang kwbangma samung ma tangkha, abo ani phan baiya, ani rwngma baiya, ani chukma baiya, Kaitor khlaima bai. Ang no karwi prithibini kwbangma kotor kotor borok committee rogo ang ma tongkha. Sara Bharat borso ni joto committee o to ang tongo no, even tabukbo tongkho. Ang meeting rok mano, thangnai maso Japan o ang meeting tongo Baptist, Asia Baptist Federation ni ang saka ang kwrwikha. Ang GS kwrwikha, ang tei phaibo manliya, ang khor phaiya ang. Tabukbo Baptist World Alliance, Asia Baptist Federation, Bhupendra International, apni rogo ang tabukbo member tongkho, nokni surimani phan bai ang twi lagwi tongo. Tamo khai ang nwng thani mono surina, nono surinani koinai, ani bagwi suridi ang joto din kaham tongsa, kwthang tongsa, jephru buini dang khai ang samungo thepajak mannani bagwi norok ani bagwi suridi. Tai phadi chwng surilaiya chini Tripura ni chini leader rok, world ni leader rok ni porjaio sogwi manwi thuk. Ang belai kha khamwi tongo, world ni committee rogo tabuk chini Tripura ni kebo member kwrwi. Even Bharat borso ni kotor kotor committee rogo member kwrwi. Aborok mannani bagwi phadi chwng surilaiyanw, jate Kaitor chwngno hamari khlaithung, Kaitorni mung lobjakthung. Tei bobishoto chini former president, former secretary rokno chwng honor rwnani bagwi chinta khlaima khe belai khe ham hwnwi nwng thani ang kaitor wngthung. Aswk wngthung, ang aswk besi bwchai tongmaya, belai oro romwi tongphai tongmano. Ang even kwbangma pasta motha o ang beraikha, ano phaidi phaidi hwnwi pulpit romwi tongkhai ang 30 minute porjonto kok sai mano. Tamo khe yakung ni nang tongo. Aboni bagwi norok ani bagwi suridi joto din tongsa. Belai hambai.